shishi nɔ ni hewɔ ni esa ni makɛɛ akɛ shi oo, misumɔɔ ni nɛnɛ Adegbɔŋ aya. Ni mɛi babaoo miitswa. Shi miitao ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ shi Ga-Dangme bii ji wɔ. Ga-Dangme bii ji wɔ. That's the first thing. Ni wɔji Ga-Dangme hiɛnyiɛlɔi. Akɛ wɔji majiatsɛmɛi, wɔji hiɛnyiɛlɔi. Nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ traditional governance wɔ ni. Now, wɔ in traditional governance, the hallmark is respect, especially to the elderly. Ni miiwie akɛ shi wɔyɛ gbɛjianɔtoo, wɔyɛ kusum kɛ gbɛjianɔtoo yɛ Ga-Dangme, ni esa ni gbo kɛ gbi naa wɔkɛ bulɛ aha nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Kɛ mɔ ko ye bo onukpa, ye bo onukpa, esa ni ole akɛ ye bo onukpa. Gbekɛ kɛ onukpa ekpele nii ahe. No hewɔ kɛji ŋmɛnɛ ni gbɛ ko ebaka shi yɛ region lɛ, ni onukpa kɛɛ esumɔɔ, ni mi hu mikɛɛ misumɔɔ, efee mi akɛ eyɛ fɛo akɛ shi madamɔ nɔ doo akɛ esa akɛ shi mikɛ lɛ apele he. This is not a political position where anything at all can happen. It's a traditional position and the traditional governance we are talking about. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa efee hiɛnyiɛlɔ, efee esɛɛmɔ. Wɔ fɛɛ wɔbaafee ekome ni wɔtsu Ga-Dangme mli nii. No pɛ ji nɔ ni wɔtaoɔ, bɔ ni baafee ni Ga-Dangme lɛ, wɔ hu bulɛ baaba wɔ majiatsɛmɛi kɛ wɔbii kɛ wɔshikpɔji kɛ wɔnibii fɛɛ ahe. Ejaakɛ mɛi ajwɛŋmɔ ekɛɛ amɛ akɛ shi Greater Accra, ni ji Ga-Dangme, etsɔ cosmopolitan, and for that matter, it belongs to everybody. But Greater Accra belongs to some indigenes. Wɔ wɔnɔ ni. Wɔ wɔnɔ ni. No mɛi ni nuko shishi nɔ ni hewɔ ni mikɛɛ nuumo lɛ aya, nɔ ni mitao ni amɛna amɛle ji, bulɛ kɛha onukpa, no mli wala yɔɔ. Nakai ji bɔ ni hiimeji tsɔɔ wɔ akɛ gbekɛ kɛ onukpa akapele nii ahe. No hewɔ mikɛha lɛ kɛjɛ mitsui mli. Mijɛ mitsui mli ni mifee no, bɔ ni afee koni suɔmɔ ahi shi yɛ regional house lɛ yɛ wɔteŋ. Kɛ wɔtsɛmɛi suɔmɔ yɛ wɔteŋ pɛ, ebaabote wɔbii amli yɛ maŋ mli. Ebaabote mɛi krokomɛi fɛɛ amli yɛ Greater Accra nɛɛ mli. Koni Greater Accra emli ajɔ. I'm just praying that there should be peace, a total peace in Greater Accra, so the region can move forward. Wɔkɛɛ wɔji Greater. What shows that we are the greatest? But this is the time for us to move fast. Koni ana akɛ Greater Accra, wɔji the Greater Accra really. Tswa, ni omanye aba. Atsɛɔ mi King Odaifio Welentsi ni ji etɛ. Miji Nungua Maŋtsɛ. Ni ŋmɛnɛ majiatsɛmɛi ni yɔɔ region lɛ efɔ mi mu akɛ mifee president esɛɛmɔ, ni ji the vice president of the Greater Accra Regional House of Chiefs.